بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dan Koran, dan Sourah Kahf, pli presizeman, ena enn zistwar konsernan Khidr alayhi salam e Mousa alayhi salam. Nou tou kelkepar nou finn pas par sa zistwar la, sirtou kan Khidr e Mousa alayhima salam, zot fer enn parkour ansam, e ena trwa evennman ki arive. Mousa alayhi salam, li finn montre so dezakor avek Khidr alayhi salam, akoz li pa ti ena konpreansion e konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Khidr alayhi salam. Parmi enn de sa trwa evennman la, se kan zot zwenn enn zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. E alor, Khidr e Mousa alayhima salam, zot finn kontigne zot vwayaz ziska ki zot finn zwenn enn zanfan oubien enn garson. Khidr alayhi salam, li pran lavi de sa garson la. Kan Mousa alayhi salam trouv sa kiksoz la, li dir avek boukou sok, eski to touy enn inosan ki limem li pa finn touy personn? E answit, لقد جئت شيئا نكرا, sertennman to finn vinn, to finn fer enn kiksoz ki orib. Mousa alayhi salam pa ti konpran hikma oubien sazes deryer sa aksion la, e pli devan, Khidr alayhi salam, li donn Mousa alayhi salam explikasion lor sa trwa evennman la. Parmi evennman de sa garson la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. Kanta sa garson la, so paran ti bann krwayan, ti bann bon dimoun, e nou finn ena lakrint ki sa garson la donn so paran difikilte par vinn enn move dimoun e rant dan kouf, vedir kan li grandi sa zanfan la. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn ordonn pran lavi de sa zanfan la, me li finn gard. Plito, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn pran lavi de sa zanfan la, me li finn gard enn rekonpans pou sa bann paran la. Allah subhanahu wa ta'ala, dan prosenn ayat, li dir, فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. E nou finn dezir ki Allah subhanahu wa ta'ala donn a sa bann paran la enn lot zanfan dan so plas, enn zanfan ki pou salih, enn zanfan ki pou bon, e enn zanfan ki pou ena raham, ki pou ena pitie, lakonpasion. Ena boukou leson a tire dan sa zistwar la. Me seki pli inportan, se ki zordi zour, antan ki bann paran oubien bann fitir paran, zot tou anvi gagn bann bon zanfan ki respektab, ena bon manier, zot pa move. Answit, sa bann paran la, zot grandi sa zanfan la avek lamour e kontantman, e zot depanse, zot sakrifie tou zot lavi, zot sakrifie tou zot kas lor sa zanfan la, me ofinal, ki arive? Samem zanfan ki nou finn grandi avek lamour e kontantman la, finalman, samem garson e tifi la, kan zot finn gagn laparol, kan zot finn gagn lakonesans, kan zot finn gagn larzan, samem papa e mama ki finn grandi sa zanfan la de A a Z, finn montre li koze, so premie parol ti mama, papa. Samem mama e papa ki finn donn twa lakonesans de lavi, oubien konesans sekiler, oubien konesans de din, li finn montre twa kouma servi to lame. Kan to ena pou netway twa apre to bezwin, li finn ansegn twa ki pa met lame pre kot dife, to pou brile. Samem papa e mama ki finn investi lor twa, li finn sakrifie so plezir pou aste enn linz nef pou limem, oubien enn soulie nef pou limem, pou donn twa enn portab oubien enn nouvo linz. Malerezman, samem papa oubien mama ki finn fer tou sa sakrifis la, zordi, nou zanfan, nou pe maltret nou mama, nou pe maltret nou papa. Nou pe maltret selwi ki finn montre nou nou premie mo. Nou pe lev lame lor nou mama, nou papa, selwi ou sel ki finn montre nou kouma pou protez noumem avek dife, oubien kouma pou gard noumem prop. Nou pe montre nou avaris kan ena pou depans lor nou mama e nou papa. Kan twa oubien noumem, nou ti zanfan, nou mama, nou papa finn sakrifie zot plezir pou donn nou seki nou anvi, samem zanfan pou ki enn paran li finn fer tou sa sakrifis la, zordi mama la e papa la finn vinn enn pwa lour dan lakaz. Zistwar de Khidr alayhi salam pa pe ansegn nou pou touy nou zanfan, parski Khidr alayhi salam finn gagn lakonesans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E ena so rezon ki fer Khidr alayhi salam finn gagn sa konesans la, e pa Mousa alayhi salam. Sa se enn lot topik dan limem. Refleksion ki nou fer lor sa zistwar la, si Allah subhanahu wa ta'ala ti ena pou ordonn pou anlev tou bann move zanfan, nou pa pe dir bann ti zanfan ki fer dezord, nou pa pe dir bann ti zanfan ki fer dezord oubien tipe insignifian, nou pa pe koz sa. Nou pe koz bann zanfan ki, kan zot pou grandi, kouma noumem, nou ankor zanfan de nou mama, kan zot pou grandi, zot pou mal konport zot avek zot paran, zot pou azir brit ek zot paran, oubien zot pou trouv zot paran kom enn fardo. Si nek Allah subhanahu wa ta'ala ti ena pou ordonn pou anlev sa kalite zanfan la, eski nou ti pou la? Eski nou ti pou la zordi? Oubien eski momem mo ti pou la zordi? Se enn kestion ki sakenn li reponn limem personelman. Kouma mo pe azir anver mo paran? Eski li vo lapenn ki mo dir avek fierte ki mo garson oubien mo tifi de intel, kan larealite se ki mo mal konport momem anver mo paran? Kan nou revinn lor sa zanfan dan Khidr alayhi salam, so zistwar la, mem komie ditor sa zanfan la finn fer oubien ti pou fer so paran, ariv enn moman ki sa zanfan la pou kit lemond, eski sa paran la pou kontan dan sa moman la, malgre komie domine sa zanfan la finn fer oubien ti pou fer a sa paran la? Non, bann frer an Islam, non, malgre ditor ki sa zanfan la pou fer oubien finn fer, paran la ti pou touzour ena enn sagrin pou sa zanfan la. Sa se realite de relasion ant enn paran e so zanfan. Sitan valer de enn zanfan oubien sitan valer de enn paran li sakre devan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala fer anlev sa zanfan la. E sitan stati e drwa de enn paran li bien ot ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li mansionn so bann drwa avan. Ki drwa? Se nou ador Allah subhanahu wa ta'ala e nou pa fer shirk avek li. Answit, li mansionn drwa de bann paran. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." E to Rab finn ordonn twa pou ki to pa priye personn exsepte li. Nou tou konn realite de selwi ki asosie partner avek Allah subhanahu wa ta'ala, li enn gran pese, e sa personn la, li tom andeor de Lislam. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fini mansionn so drwa lor insan, lor nou imin, answit li mansionn drwa de bann paran, "وبالوالدين إحسانا." Swa bon anver to paran. Ihsan, ki vedir isi, li sorti depi lemo husn, ki vedir laperfeksion, ki vedir donn tou dan nou posibilite antan ki enn zanfan, kor e am, e nou larzan a nou bann paran, san ki nou atann enn kiksoz an retour de nou paran. Allahu Akbar. Lord finn vini pou priye zis Allah subhanahu wa ta'ala, answit lord finn vini pou azir bien avek nou paran. Pa finn dir ador Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer shirk avek li, apre donn zakat, apre ranz masjid, apre gard labarb, oubien kouver tomem konvenableman antan ki enn madam. Non, bann frer an Islam, finn dir, "وبالوالدين إحسانا." Azir bien avek nou paran. E la, nou terminn lor enn refleksion e answit nou pou kontigne semenn prosenn. Zot tou ki prezan, zenes oubien gran dimoun, kone ki nou ankor zanfan pou nou mama e nou papa. Pa vedir mo ena 50 an oubien 60 an, vedir mo pena mama, papa. Se enn sik ki personn pa kapav evite. Nou oblize ena enn paran. Enn kestion ki nou poz noumem, eski nou pe azir korekteman anver nou paran an term fason nou koz avek zot, an term responsabilite anver zot, an term nou depans dan zot bezwin personel? Si nou pe mal azir anver nou paran, alor pa onte pou retourn ver zot, kar sertennman zot pou atann nou a bra ouver, inshallah, e Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou. E si nou dan kategori de bann ki pe get zot paran bien, me nou lintansion se, e kan sa bolom la pou ale do, kan sa bolfam la pou ale, lakaz pou vinn lor mo nom, oubien li pou kapav donn mwa plis ki bann lezot frer ou ser dan so testaman si mo gard li lakaz kot mwa. Si nou dan sa kategori dimoun la, alor per Allah subhanahu wa ta'ala, get nou paran avek ihsan, get li bien, azir bien anver li, san ki nou atann kiksoz de retour de sa paran la. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou an premie pou ador li, answit finn met drwa de bann paran, sir e sertenn ki so rekonpans li bien gran. De la nou dir, Ya Rab, akord nou lokazion pou get nou bann paran korekteman e azir bien avek zot dan zot vie zour e protez nou kont bann zanfan ki pou mal azir anver nou. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.